martang yang maida. Damini di batana sumurun sian saduku naroha imana mangaramodi hati-hati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Dihamuna donga saha porsiaon di bagasan Yesus Kristus. Barita naun nagabatan di batari kita iman natar surat di Matius 10 ayat 25 1 ayat 27 semono mahatani di batari. Ujui madido Yesus satana semono hupuji ho amang Tuhan namang kunggomi bano kincang do panaon. Ala ditamadi kon ho hatai sian julu ni akan apistar dohot nama roa gabi di papatar ho itu akka sio di honton. Olo amang ai ido di halo mohon roham hian saduhu denunga di pasah damang tuaho asada ngadong na tumanda anak idukon nyame ama ipe ngadong na tumanda iya sohorang anahi akuk ni napino daun ni anaki bangi huton lomo mirohana ido sahatna. Dihamuna dong saha porsiaon di bagasan Yesus Kristus adorang so tapahiba-hiba terpukon adong ma sahalak amat na ulaw na maderes ima maderes gotani karet di ulaw niya matogan upari ima maderes karet manang noreh getah karet alai bersaksi do maton seni do ibana do toka jolma nang toka donganna diulonna na materesi seni do ibana masonon adorang so uderes bonani kareti do ibana masonon saya mertangi yang doa di bonane kareti adorang sohu gores bonane ininna ido ibana ma di bagasat pangyangna ali Tuhan tung diuseo korum darmui lama ngaliu ngulu Tuhan songon bonane kareto nama ngaliu ngulu tu keluargaku nebana Tuhan, seperti Engkau menumpahkan darahmu, pohon karet ini juga memberikan getahnya untuk kehidupanku dan keluargaku. Aku merasa berdosa karena menyakitinya. Tetapi seperti Engkau mengorbankan darahmu, mengorbankan anakmu, agar kami hidup. Pohon karet ini juga mengorbankan getahnya supaya aku dan anak-anakku bisa hidup dan kami sungguh bersyukur. Itu ibana masongone. Di pakilalaho ni bana. Di hataho ni bana. Jali do kesaksian ganu ai tuah kajolman tu geleng. Pola do ido ibana tu geleng ne asa burtu. Pola di tahun ibana ima somudalan nama deres kareti. Tugido nang tayangna dia burjun dekati nampi disakiti. Ido ibana tetapi ia rela pohon karet mengorbankan dirinya nampi sahu goresi. Tetapi ia mengeluarkan getahnya supaya kita bisa hidup dan jual kareti. Kalau dikomando mulia kita ikut burjun kita. Somon pangalion ni debata dihita nama tuaka pinoparna. Alani dia muka donga saha porsiaon di bagasan Yesus Kristus. Memang molo tei dulu ditupuk tahun songon na moldo mangatusi songon na suhardo. Apalagi di ayat 25 ini. Allah dipuji ibana ama namangon tihon manang menyembunyikan hatana si julu ni akan apistar
do akan amarroa. Lapatan na songon na suhar para maksudnya atau songon na suhar doro hatta di hatan di mata ni jis saya ada peliwan ala dipuji ibana amana namangon dihon mana namanya hatana sejulu ni akan pistar akan amarroa isi do di do na akan pistar do akan amarroa dapola dora ima akka parisi do si foto surati nama ngaraju minirina songon akka uluan juga moni jahudi na timpu habis taran na merasa timpu hamaloon na terlalu bidak kapatik nang dihatan di bata gebedan olo binasida tumangihon hata di Yesus jalan olo nasida gabi si hutun Yesus gari ada bote ida saya dicuri nasida do jalan manudak akapa benan Yesus di halongangan bakka manudak hata di Yesus nang akata dahalongangan nau pinatuban ni Tuhan tanga dong dihapor si nasida itulah nasida dui ani do imana do na di ayat 25 di paranaru pinungan di do di batai marhite palang Jeremia tuakka napistar nakana mangara cumi diri napistar behama papahemu madok akan napistar dohami jala di hami do patik ni Jehovah ninna tongodo idama ola sipoto do nabi ni panula sipoto to akka na bain ni mahatan di bata dakana liak ni narwani di Jeremia welui teideme ayat wel satu isi liak matarwa akan apistar tarsonggo nasida tertakup idama bunga tundi bulokon nasida hatan Jehovah tu kapistara dia madina sida hidup si Jeremia dui tak menong tajahan Jeremia welu ayat welu satu isi imah kaharak nama dok akka kapistaran doh na batu budina jala di do apostol Paulus pe di do noinang di Korintus kan mau tajahan di sada Korintus ini alai nao to di rohani portibion dipilih di batang jala lau pe laun akan abisu jala gabi nagali di portibion dipilih di batang lau pe laun akan kubu akan tiu na so berdaya di portibion jala namar lea dipilih di batang tung siswa dari asa sudah honna naung cung-cungkian asa unang manenga-nenga bermegah diri akai sejol mabarupun di mata lapatan ada dong mulu taidang oni di Korintus ada Korintus ada alani doron dia makaruan di bagasatun asa tung di odio ninarpa gabi di papatar ho itu akasio dioko isi dona di Tuhan ni akasio dihonon ima akan atorkro akan bucu akan halak nalea na somararga di julnya akan pistari na somararga di julnya akan hibati akai mana ginoran Tuhan Yesus akan lu jajaran sorat hidup benar tahu sasitonga di ayat 25 Roma benar daso asa hupasona kamu sasitonga ku berengot terbisi gawe juju dui asa idun nang sio diona na palabatan di ayat 25 lapatan na diod doi ay lampok do aku jalannya ala di halo mohon do imanak kaningani nataida di ayat 25 satu ayat 12 ala di ayat 27 pelang di papatar doi dia mah di papatar si ima sebuah nunga di pasak namang tuang apatana asa hola di bagasan Yesus mau menyatakan bahwa tidak ada seorang pun yang dapat mengenal Bapa selain dia. Orang jago-jago ini laparannya. Dan tidak ada seorang pun yang dapat mengenal dia selain Bapa. Molo di klimpe rupani, molo di pasape om asa takas tu don. Pengenalan seseorang akan Yesus adalah sebuah anugerah yang besar. Molo tata dari hidup berat kani. Orang namai dangan matu mabe iya seorang anaknya akan akilolani anaknya manghutul lomo ni rohana. Dangalan usaha ni jolome.
junub berpikir panela di ubota. Ani leundo di bagai satu pukul. Dia panan demi lakai. Kita pengen Kristus harus sungguh-sungguh mengenalnya. Lalu sungguh-sungguh gimana mempercayakan diri hanya kepada Tuhan. Asal tetap dah situ besar di mata amai anak do todi. Itu dengan terakannya nih. Kebenaran itu yang sudah di dalam Tuhan, di dalam Anak dan dalam Roh Kudus. Nagabi-gabi sada imanake dilehut kita. Aduh dilehut kita iman nakaningani pasu-pasu nama ngodiho kita. Atau karena dokter itu dia berkawan. Tidak seorang pun mengenal Yesus selain Bapa di surga. Dan tidak seorang pun mengenal Bapa di surga selain Yesus Kristus anaknya. Dan orang-orang yang dilahirkan kembali ke halak dari bangsa di hidung. Dan jinuna harus di dalam roh berkenan kepada Yesus Kristus. Dia berkadang sahab persiam. Hasil tongan itu yang perlu. Hasil tongan kebenaran itu yang mau menyatakan kepada kita. Dan data ima di bagasan hubungan. Jadi boleh kudu kita berdebat soal akan habis tar soal akan jauh di hubungan kita kepada Tuhan. Seperti hubungan Bapa dengan anaknya Yesus Kristus dan Roh Kudus Allah di dalam dimensi Tuhan yang gimana kengani hasil itu sadamnai na totong laho mapare tahun di bagasan mulut. Seorang Kristen yang menyaksikan Yesus Kristus kepada orang lain Allah mau menyatakan, menanggapi, mau menyatakan Yesus itu adalah iman nasaitadok di bagian sana kaporsiotai som dalan keberani tabadohi dalan nandok na asasahan tu amai dia makadong asaha porsiaon lau sido nanay odrohon itu pukot tu hita asaha situ lusadaw di dibata nama lopa asita sadaw di dibata songo Jesus nama nubus dia songo hasadaw di sadaw di dibata songo todi nama kukuyo kita di sidon berengota dia makadong asaha porsiam natabari tahun tuaka na di portibion atong unang be olo hita mung ilungin cara di sima hita manio betul kata Yesus Kristus nampe diha sukuhon nampe songon halat jauh di sadusein na manudaki gabe suku di rohana kebencian mereka terhadap Yesus na batubu nasida gabe mempersilakon alani di sosok hita takas mata tiup dibatasi dulu sade na gabe songon sipalu hita na perpudima ima asa unang tatula Jesus unang songkala jahuri na manulak gabe luangan alanya ala di pangasaw na sida habis taran habis suwon butuh na dipakai na sida mga tusi barita na uli mga tusi na binani debatan atong pengalaman na pinasahan na kita ima songon nang taringotan na di bagasat terbugon baik kita diame lahu bersemangat alaikum manat du hita mangetusi jale marbisu kita marhabis tara alai marhabis tara mahita di bagasat katan di batang so na di sada Korintus sada ayat 10 ayat 20 sada yo nasi hikmat dunia tidak akan bisa menjangkau Allah. Bagaimanapun pandainya manusia tidak dapat mengenal Allah melalui kepandainya sendiri. Semua jalan-jalan Allah menjadi rahasia hahomiopri bagi kemampuan intelektual manusia manapun. Alani dan dibata nama dikon dan dibata nama dikon alai sikap ni colmai sendiri dong. Lain itu Yesus gabi akasio diot dui diaka nabi nabatara ima diot dionibana akka memang oto dui di portibion itu dan diot dion alai tayingok mah itulah dipakai Tuhan gabi babal kahun harajonna alani ma dia makadong sahapor siam habis yuni di batama
Diop habisun di bata mata pakai atau habisun di bata pasire porroh marpangasakon aku cuon na di bata ita dami ni di batana sumurun sensalu naroha ini mana mengaramuti hati-hati do pikiran mana di bagasan Kristus Yesus Tuhan amin di ido oras madihita salutna tadi imahata ni di bata ima na bersurat di buku Evangelium Yohanes bintu ono ayat ono 1 ayat ono 7 hati mariho adi somanoma hatani di bata satu tokani asa toro masian akasisianna na bigi sama dog hata nakasardui ise pabigi-bigi